Αλλά σε σου είναι τι έτσι. Δεν είναι μόνο φαγού, να ράθω. Θα είτε γλώσσα λες και τελείτες. Να hefði þetta annars sem hefur komið hérna með sko, sjál, með svona einhverjum fjörum og mista hérna. Já, þetta getur við skipnum sko. Þetta sé. Hvað þetta, Jó? Er þetta eitthvað sem þú hefur gert það? Nei, nei, nei. Þetta er bara hafsöður. Þetta er hafsöður. Þetta er hafsöður. Þá hefur aldrei þátt ekki kýrðið. Þetta er fullt ekki. Það er ekki þess. Er það bíl? Nei, það er músagildra. Þeir safna á svona alls og náttúrulega. Er þetta ekki grín? Þetta er hrafsöðu hérna líka. Það er músagildru. Þetta lítur nú svolítið eins og það sé bara stilla þessu sko. Varstu að búa þetta til í gerðkóð? Nei, nei, ég hef ekki komið hérna í mörg á. Ég hef ekki komið hérna í mörg á. Nó, maður sjá ekki, komið með eitt dag. Er eitt ekkert það? Komið með músagildur á þessu. Eggur og eitthvað skrýðum. Þetta er páskegg. Stjálfur, Davíð, komið með músagildur á það. Komið með músagildur á það, Davíð. Þetta er páskegg. Þetta er hún sé ekta. Þetta er ekta maður. En músagildur á það? Músagildur? Hún er ekta, sko. Hvað sjá? Glitrar á þetta. Ja, þetta er annað í svona. Hann er alltaf í svona. Ég er að segja það. Þetta er nú eins og þetta sem er þetta. Þetta er tilbúin. Nei. Þetta er gott. Þannig að þú þekkir þetta mjög vel. Þú veist að helli hérna nokkrum fækki. Hérna, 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 hérna. Það eru flott. Hérna, ég var að fara að leita á hennum. Það er komið bíl. Það sem er bílum. Hérna. Hérna nú er, hérna samvegsku spurning, hérna í nágrinninu er gamall, hérna útilegumannahellir. Já. Og það er spurning sko, sjáu hann. Já. Hvar, hvar? Hérna bakið í Jóni. Vittu, af hverju sjáu hann ekki á hann? Ha, við vorum að skoða hann, ha? Þetta er útrúlumanna helli gæla. Hvað er þetta? Þetta er plötsinn. Hann leit eins og það. Já, þetta er hvað heldur þú félagstofum sem þetta? Þessi maður sé ykkur það skáður hjá okkur. Já. Hún er frekar fút. Ég held það. Fekki ekki framkvæmsmenna síðasta mánuði. Ég held það fyrstulega úr. Ég held það af ykkur að við komum að það. Hæja, ég verði að hæta. Vindu að gerst.
Þetta er greinilega stólnum sauði, þetta smakkar miklu betur. Þetta smakkar miklu betur þegar við stólnum sauðum. Já, þetta ekki. Sáðu fram þig fammæli og kallum þetta? Þetta er náttúrulegt. Þetta er náttúrulegt. Þetta er eiginlega einhver læsningjörð hérna sem komið henni. Hefur ekki verið með lörgluvætti bregjótt? Ég veit ekki hvað það ekki með lörgluvætti bregjótt þegar þó vaks ég hérna slikibólsíkur. Þetta er lífrætt slikibólsíkur. Er þetta hægt? Er þetta hægt þessi? Þetta er bara alveg hægt. Hvað var svar, Jói? Suðurkjöldlandi. Þetta er hann búið ít að bleitaka. Er nokkuð innan fyrir? Ég er búin ít að play, já. Þetta voru náttúrulega svalkar, þær myndi leggja af stað, Korfarsvöldbæinn í sólarupprás
og hittast, sem sagt, það sem myndi hittast, að það væri vandamál. Það hittust hérna upp í ásnum sem að sjá hérna, hérna kemur niður, það hittur Deildarás, af því að þar byrjuður að deila. Og það nokkri og skellingar eru alveg rosalega reyðar, hvort við aðra. Þá barst þetta hérna niður þetta af, hann hittist sem kemningar þetta. Sjáðu alveg hvað þetta alveg að kemningar. Þetta er merkilegt hérna, hefur þetta okkur hýta hérna? Nei! Hvað jöfur þetta? Þetta er allt í Ölfusi. Er þetta Vínlandi forna? Já, þetta er Vínlandi forna. Þetta gerist bara í Ölfusi. Hún vext í Ölfusi. Ég skal nú segja þetta. Þetta er Þóra vinni Já. Þetta er bráð þóna. Já. Hello, hello. Ertu bara sem Þóru? Ég er bara sem Nú ertu til í allt í hellinum. Við gefum okkur ljós á þetta. Þú voru alveg reddi, sko. Auðvitað. Ég kann ekki svo snúa í. Nei, kom ljós. Það sá líka byrst yfir henni. Þegar. Þú fer fyrst inn. Já. Já. Nei, sjá henni. Já. Það bara vor núna, það gerir ekki þetta lofum verður í haust. Það verður góð vínuskjara í haust. Það komið bara kásum minna. Getur maður, ef maður vindur í Það er bara eins og rollur og beitið það. Ananas. Þú safi lekur alveg að berja því að komið strax í dósi ananas. Já. Já, hann er Það er alveg Davíð er sannur skáti, hann er alltaf með skátahnífinn. Heyrðu, er þetta ekki bara runnur hérna eða hvað? Jó, við nú erum bara dans í kringum. Já, hann tekur eini, þetta er bara... Ég skal segja hvað. Þetta er alvöru. Já, já. Thank you.
Skera hvernig, Davíð? Emil, er ekki hey. Ánægða með svona nýjunni? Það er ekki? En helvíta hafði verið duglegar að koma einu berja runninum hérna fyrir. Já, það var rækta að rækta sér. Já, rækta hann upp og það tók sinn tíma, sko. Falla inn í... Það hefur verið leitt að líka með hérna að gera, þú varst að rækta. Já, en það hefur ekki með hérna að gera þessi ber hérna, ég hef ekki góð nála þegar. Nei, en það hefur þú aldrei stoppað hér á því? Aldrei, aldrei. Nei. Já, bara til að setja meilu berður. Sjá, það súla. Það súlu dans þá er það. Já. Það hérna með eins og það. Það hérna, lýsir við þess átt. Það hérna, hérna undir. Þarna hefur það hægt. Hvað heitir þetta? Ótrúlega vel varðið. Já, vel varðið þetta svo lítið svo grunnið. Halló, það er hérna undir. Já. Hér, sjáðu þetta. Ég er ekki svo svar. Ég er skipulega. Ég trú ekki ekki hér. Hér. Nei, ekki. Þú er stóra að hérna. Ég fólk að vera í tvæ aftur. Það er ringt bara. Þið eru með svo sterk vöðu. Húa, hvað er það? Það er betur að fara með herra með. Já, það er bara ringur heima. Það er bara hér og það er bara þarna. Þú ræður bara gott að göðu. Ég er svo komið á því. Það er búin að planta það annars? Það er sjö annars plantur og það koma allar næsta voru. Læsilegt. Hauskjöra hátíð. Hvernig var hann á Nýsalbur? Hvað sáðu þið? Frábært, þetta er frábært loftið. Það var ekki leirfinn. Þetta var ágætti sérna. Leirfinn. En hérna klettarnir sko í loftinu. Já, það er sér þegar. Að dropa stess. Já. Já. Það er knátt að koma. Sem að lýta gæti sem var hann? Gefur hann vísi? Hann vísi? Hann
Það er skar útsýni hinn uppi. En títið er valdur. Nei. Jó, veist sko, Davi vildi ekki að róla, hann hafði ágjörð að hára. Kolla geti fest í loftinu, það var rosa. Já, það er ekki spurt nýtt gott. Ég myndi hún frekar vilja að fá vettlinga fyrir, koma að sjá. Ég hefði kúlu á svo. Takk að þetta er sannlega svo, já. Ég er kúlu, hún er hér. Þetta er alveg, let's go. En hugsaðu ykkur, þið eru að walkin ykkur með smá flöður, hugsaðu að kallgreði sem var undir steininu. Já, ok. En horfa hann ekki fyrir, hann var náttúrulega löngu. Hann fann fyrir, ég er þetta gerist. Blóð, fólk eru blóð. Heyrðu það, ég var að labba upp á hérna hálendinu. Þetta var ekki, ég var bara alltaf tíma. Þetta er svona eiginlega bara hljómsveitarband. Hvað segir Þóla? Varstu ekki með hjálm? Þú er hausinn í mikið. Hún veistist hann alveg. Ég var bara að fá rassinn á hann. Já, Fyllis var ég að fara með eitthvað svo að þeir eru svona nánari hérna í hellan. Já, það er það bara æfi. Ég var mjög nánari og við. Beint í stundið erum eitthvað svona skemma á mósa. Nei, nei, þið sjáðu það sko að hérna, þó að mósi skemmist þá vex hann aftur, ef þið skemmir rútuna, þá vex það ekkert aftur. Nei, og þá verðum við rukkun. Þá verður rukkun, já, og 500 kall allavega hérna. Rossið, hann er komin inn. Rossið, hann er komin inn. Rossið, hann er komin inn. Er til í barkar? Ég var til að kæra það. Það er greinlega, hver eru þið stastir þetta? Já, ég var Veitir þið hvað að drekka? Nei, það er ekki að vera fjóttir. Ég hélt að eitthvað hefði kannski komið og það var undirbúið. Já, þetta var. Það er að sleppa þig að kaupa síðan síðan. Það er að hóðsmaðs æði.
Það tókst! Þetta er margstig! Helga, Helga. En ég held að þetta sé bara vatn. Ég trúi ekki að það er að drekka hvernig finnst þér mjög gjóttur. Helga, þetta er 70 ára gamalt. Þetta er rátt hefðið þér. Þú skilur mig sáttur. Það er þetta sem við lýttir ekki. Helga, þetta er 70 ára gamalt. Þetta er að drekka þetta, Helga mín. Ég fann sann í lík. Það er að það að prófa. Já. Ég fann prík fyrir náðu. Þetta sem var að pela þig. Hei, hvað er að gera? Hvað er að gera? Við leggjum halda á þetta. Lærum hann. Er ekki eitthvað sem kjafla þess að sjá þig? Kjafla þig. Já, já. Helga er þetta fyrir vor. Já, er ekki. Þetta sleppur. Þetta sleppur. Já. Það veist ekki neitt. Og loka alveg stöðu. Stelpur, ég myndi ekki fara að þanga. Við erum að fara þangað. En ég myndi fara í hína áttina, alveg gagsta átt. Jössi, ertu ekki með mynda vel að? Jó, jó, jó. Ég er að mynda! Mynda! Herri, hérna eru gamlu Krísavíkur sjópúðunar. Þetta eru gamla sjópúður hérna. Reyktur og síðan hertur. Þeir eru að skilja þetta eftir kallanir. Já, það er örgulega, þetta er fólk.
Þetta er ábyggulega svona 50, 60, 70 ára gamalt. Já. Þetta er harfiskur. Heyrðu, bara búið að þurrka fiskinn. Já, heldurðu. Einar hefur nú gert það bara með að hann bjóði það. Já, held ég að þetta er svona frá Einari. Ég hefði bara hann. Jú, já, þú ert það nýtt. Ég veit það, ég fyrir þetta örnum. Þóra, heyrðu. Hann er ekki náður kláður þetta kallinn. Er náttúrulega nú er þú eldra. Já. Þetta er að vera bara í. Þetta er að fara hafna fyrir okkur. Þetta er að vera Þú vildi eitthvað að tjáðu um náttúruna hérna í Ölfusinu? Já, þú vildi að segja eitthvað ótrúlega eitthvað smjöri drýpur af hverju stráið í Ölfusinu. Það er alveg stórmerkilegt, finnst þið innpakkað? Algjörlega, stórmerkilegt. Gullið í Ölfusinu. Nei, ég er bara ekki fattig. Það er bara ótrúlega auðvitað. Ég er það náður í flösku. Já, varst það þú? Já. Bílinn er að koma með þetta inn til lendingarbúk. Já, með koni ekki. Já, með koni ekki. Lígur yfir. Já. Hann Snorrason, eða hvað heitir hann þarna? Alexander Jóhannesson. Alexander Jóhannesson, sko. Hann er á leiðinni hérna með koni. Þú verðist vel að það. Jú, það er nú gott að fá koni hérna. Já, heyrðu. Ég er nú illa stattur en ég get boðið upp á sífarsöka í staðinn. Já, heyrðu, takk fyrir henni, ég bara þykk það með þokkum. Já, er ekki? Já, það má ekki minna með. Já, þetta er ekki, ég hef ekki lagt inn eitt í þessu ferði. Ég er bara frétt að þetta væri hér og þar, allt þetta góð gæti. Já, heldur. Já, ég þú ekki, sko, ekki ferð að fara hérna sérstaklega til þess að setja þetta hérna saman. Guð minn, alveg, ég kom inn í mörg ár. Þessi, já. Sálfræði aðstöð til þess að fóna þess að ég sé þetta ekki bara. Við verðum að greina þetta mjög nákvæmlega, ef við öllum söguna. Það gerðist. Þá kíkjum í persónu gerði þeirra vekja. Já. Og þá var það töluverið munur á. Einarbein, hann var mikil heimsmaður. Já, og settil maður. Svo spyr ég, en Steinn Steinar. Hvað var hann? Nei. Það var hann allt í. Þá er búin að það var hann. Það var allt í. Já, þið eru alvegstu rugludallar sem ég ævinni sér. Þeir eru bestu Þetta er nefnilega svolítið spennandi. Við þurfum eiginlega að setja nefnd. Málið. Ég man ekki eftir þetta að ég er nú að fá meðbjór og ég ætla að segja ykkur sögu sem er dálítið merkileg sem að gerist á leiðinni sem við ættum að fara á eftir og það er sko þannig að þá var í sæluhúsi. Hlustið vel. Þá hérna kom menn þar að og þar var draugur og hann var með hérna rauðvinkla sem leik rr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 
Tíko, herru, þessi kona veit og mikið, hún er eiginlega... Það er búið, það er búið að eiginlega söguna. Það er búið að eiginlega söguna.
Jói kjafstopp! Jói kjafstopp! Nei, ég er rétt að byrja að kjafta. Það er alveg hálfleikja konu, þetta er velgjarta konu sem ég valdi sérstaklega í þess að verð. Já. Það er með menduvist. Ég held að það væri útlitið á hann. Jói, ég þarf nú að... Já, hann þarf aðstofn. Hún kemur og kennir á skólanum. Hún lærir að vita. Já. Herðu, ef að hérna, hvað hérna rétt? Klukka. Á Íslandstíma. Hendur smjörinu! Hey! Hey! Henda smjörinu? Af því að það er mynd hérna af víkingaskipinu, hans hérna, Ingo Svartasonar, hann hefur flogið á víkingaskipinu hérna yfir, með þessa kostið, þú sér það alveg sko. Þetta er bara mynd af skipinu, þetta er stórmerkilega. Það segir varstirna þetta er flottir hérna. Já, þetta er ekki þeim að klá. Eða smaka? Já. Smaka aftur, aftur. Sem Íslandingar erastum kjóskóssins dagvæfing Eskæl áfengi er vístreifin og verður í lífnum Hóndu sælfrú Hóndu blessa og velkomin Takk Við hópið þið Bara læra Þetta er alveg gríðarlega góð Það er þú nú sérfræðingur í svona mat? Það var alveg vera. Það er ekki alveg ekta? Gammel. Það er svona íslensk kjöt sem bara alveg vera. En það er nú sáttum bara að sjá það. Já. Og svo þegar þú er búin að borða hana, þá verður vonað að þú verður sofnaður, vagnar aftur rónum svangur til að geta borða meiri kjöt sem bara. Það er fyrst að segja það. Þetta er smakkað gömur. Gjörðu svo vel.
sem að kemst þessum í kjötsúpa sko. Mamma bróðir. Já, hún fer maður í botninn og fær sér sko. Já, og kappa, hvað er í botninn og fær maður í kjötu? Þetta var annar maður. Svona á hafa þetta sko. Ég þó líki meira þessu helvíkskjönda. Takk fyrir daginn. Takk fyrir daginn. Takk fyrir daginn. Jæja, þá gæti að vera skemmt og hún er nátt að þetta liðundar púka. Nói. Þetta er Bjössi Leilu, lögreglustjóri í Breiðholti. Nú tekur við Jói skemmtinni lögreglustjóri í Árbæ. Og nú ætlum við að fara með okkur skemmtilega stað. Ég læt ekki því að segja þetta bara, það er svona. Davíð, ertu greitt á mig? Já. Jæja, hérna erum við niður hrauni. Stoppum við. Eru ég búin að tína hellinum? Ég skal ekki undra. Hann var hérna daginn, ég held að hann bara lokast. Hann var örugglega hérna, ekki það? Hey,
Hvað er það tilbúið? Hann er það rónýndarkölda. Hann á bara að drífa sig. Drífa sig hérna, sinni upp og allt annað. Alles. Hvað segir þið, hvernig smakkar pilsunar hérna í sveitinni? Rokkóar, sérstaklega brauðið. Þetta er næstuður gott á kjöldsúpan. Þetta gerist ekki betra. Takk. Hvernig smakkar þetta þóra? Alveg rosalega vel. Þó að segja ekki kók með, þá bara... Og alltaf kókir endar. Já. En já. Þannig að þessu 12 lítrar þú þarf að drekka þar á leiðinni. Nei, erðu? Það er búið að redda þessu. Þetta er næsta við kókir. Já. Þú bergur þessu. Má redda þessu. Má redda þessu í gundastur, hvað þú líf? Gaman að vera til. Smakst ekki vín? Ég er flott. Ég er flott. På danske mod? Ja. Det er sgu ikke danske pølser. Det er blandt nej. Nej, det står. Jeg havde husket, at jeg havde pølser på Arli. Er det gode, det er alle vej i vinterkæmpe. Jeg skal lige kunne med nogen af slags. Nej, nej, nej. Jeg kan aldrig ikke med det. Jeg kan ikke med det. Jeg kan ikke med det. Ég tekti því á tíma á tantum í eitthvað make-up tímari til að læra að mála sig línum að vera whatever. Greiði ákvæða. Ég var líka, var það sem að ráka að það kassilegi. Maria, síðan öll að sofa hjá þér. Hann þrýfur allt, jafnvel skóna þína. Er ekki hérna, ekki meginn eftir? Nei, þetta er tíast þig, bara að syngja. Thank you.
En þá er þetta bara næsta leið til búið. Það var rusli eftir. Já. Það var það hreytið bara. Það var viðbörður í hverju góðu dagur. Já, það er fyrir sem standa upp úr. Þú náttúrulega mistur það. Það eru nokkru punktar sem standa upp úr, sko. Gunnhildur, Björn útilegumaður, Hrafnsreiðrið. Já, Björn útilegumaður. Já, það var dóttir þreytur í lokinn, sofnaði. Það var svona ýmislegt. Hellirinn í lokinn var góður. Davíð og Harmoníkunni, það var margir góðu punktar.